Hnub no peb mus pem hav zoov na. Peb pem hav zoov, peb mus noj peb cov pem no tag ib xyoo lawm lauj. Hnub no peb tsuas noj li nuav xwb. Saib leej twg xav tuaj koom peb tuaj, tsam no peb tseem tab tom noj yuav lauj txug ntsab. Npias mas has cas ntau kawg li, ywg haus li los. Tus ho coj mus rau dlej lawm. Coj rau dlej mas tsuas kuv txiav txiav haus hais li. Muaj ib tug hluas nkauj ntoo lub mom teev nrad. Twb tsis caw lub mom puas tab tuaj ua tes thiab ho. Tus no, ib tug hluas nraug los zoo nraug thiab ne. Mej leej twg nyiam mas hu maiv tuaj rau kuv, kuv giới thiệu rau mej los. Kuv nyiam cov tshaj 40 xyoo ntxiv. Nws tias tshuav tau tus tseem txawj nti xwb kuv tau no. Tshaj, kua los kua zaub, thaab los thaab, nqaij los nqaij, qaib. Haus. Muaj tus hluas nraug pw pem na, tus pem mas nti koom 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 xwb lauj. Ntawd hu mas nws tsis hnov li, hov tias nag hmo nws ua nws caag ua li. Hnub no nws tuaj kuas nws tuaj koom peb no kuas nws txaj txaj muag rau peb, nws tsis mus pw pem. Ho peb ho meej os.